Okay, so now, yes, I mean, that's what we're going to do. We're going to visualize this. You supply, I'm your two-dimensional layer ni. About your biscuit relation, very interesting, very interesting pattern. Okay, so now what we're going to do is this: scatter plot. We're going to use the scatter plot, and this might give an plot right? The scatter plot. So here, okay. So let me do the scatter plot. PLT. So PLT dot scatter plot and projection ko x you do the axis x y राख्ने भयो हैन so projection ko projection right and this we see के गर्ने भन्दाखेरि take projection को all the rows लिने हैन अनि first column है all the rows first column है बुझ्नुभयो अनि त्यसै गरी projection अनि त्यसै गरी all the rows second column दुईटा मात्रै column छ है भनेपछि अब यो यसले चाहिँ scatter plot हुन्छ let's just do it यति मात्रै गरेर यसै यस्तो खालको आयो हैन अब यसमा अब एउटा यसमा हामीले अर्को के थप्न पनि मिल्छ भने त्यो कस्तो खालको डिजिट छ है त्यो पनि हामीले थप्न मिल्छ so so अनि target यसलाई यसमा target color चाहिँ color मा हामी target राख्छौं है so यसमा चाहिँ हामी color c भनेको color is equal to digits dot target target भनेको तपाईलाई थाहा छ target भनेको correct answer भनेपछि जस्तै हाम्रो अहिलेको यो देखाए नि अनि यसमा चाहिँ के भयो भन्दाखेरि target भनेको जस्तै यो कुन चाहिँ डिजिट जस्तै यहाँनिर target यहाँनिर target राखौं target चाहिँ भने के भन्दाखेरि let me erase this thing let me erase this target तपाईको target चाहिँ यो छुट्टै रहेछ भनेपछि यसै यो पिक्चर के को हो यसै यो 8 को होला हैन इमेज 2 यसै 2 को होला 2 को इमेज होला अर्को चाहिँ यसै 5 को इमेज होला है त्यो चाहिँ टार्गेट हो नि यो कुरा बुझ्नुभयो अहिलेको पिक्चरमा हेर्नुस् न सो यसमा यसले अब यो इमेज कति 1 हो यो 7 हो यो 8 हो त्यो टार्गेट हो के this is 3 हो this is the target यो इमेज को टार्गेट के हो 3 है बुझ्नुभयो ओके सो अब मसिन लर्निङ को काम अब हामीले यो हामीले कुनै एउटा मोडल ट्रेन गर्न सकिन्छ यसमा के अनि जसले के जस्तै हामीले कुनै एउटा नयाँ जस्तो इमेज दियो भने उले चाहिँ त्यसको टार्गेट के हो त्यो चाहिँ उले दिन्छ प्रेडिक्सन दिन्छ के उले है सो भनेपछि यसमा हामी डिजिटल टार्गेट गरौँ है त सो कलर चाहिँ हामी कलरमा चाहिँ हामीले डिजिटल टार्गेट गरेर हेरौँ सी नाउ नाइस है awesome हेर्नुस् त भनेपछि हरेक डिजिटको आफ्नो आफ्नो सी क्लस्टर you can see the cluster हरेक डिजिट चाहिँ आफ्नो आफ्नो क्लस्टरमा बसेको छ जस्तै सबै रङहरु जस्तै यो पहेँलो जति एउटा डिजिट हो हैन ग्रीन जति एउटा डिजिट हो हैन यो हरेक कलरको छ नि यो भनेको एउटा डिजिट हो त्यो आफ्नै क्लस्टर बनाएर बसेको छ हेर्नुस् त सी 64 डिमेन्सनबाट हामी 2 डिमेन्सनमा ल्याउँदाखेरि those relationship are maintained है त्यो चाहिँ यदि त्यस्तो रिलेशनशिप मेन्टेन हुँदैन थियो भने यस्तो राम्रो यस्तो नाइस क्लस्टर देखिन्छ देयर इज नो वे देखिदैन है अब यसमा एउटा अल्फा पनि राख्दिनु अल्फा इज इक्वल टु 0.3 राख्नु let's see so you can see very nice cluster है नाइस क्लस्टरिङ भएर बसेको छ है ओके सर यसमा 10 डिफरेंट कलर आउनु पर्यो नि सर हाम्रो टार्गेट भ्यालु भनेको 0 देखि 9 हुन्छ 10 भन्नाले हामीले यसो गरेछौं यस्तो छ हामीले लिएको डेटा चाहिँ कतिसम्म छ हेर्नुस् त यहाँ यसमा गरेको छ के सो हामीले डिजिट्स लोड डिजिट्स कतिवटा गरेको छ 9 वटा गरेको छ है ए 9 वटा लिएर छ ओके सर सो अब यसलाई जस्तै हामीले सो यसमा 5 वटा लिए भने है त्यो धेरै लिँदाखेरि त्यो त्यहाँ
clearly आउँदैन भनेर let's take a smaller one. Let's say भनेपछि 0 1 2 3 4 है 0 1 2 3 4 चार पाँचवटा आउँछ है पाँचवटा आउँछ चाहिँ अब यसलाई मैले पाँचवटा कलर आउनु पर्यो नि सर यसमा yes that's right है so अब यसलाई चाहिँ हामीले right here अब चाहिँ 901 901 किनभने हामीले पाँचवटा मात्र डिजिट लियौँ नि त्यसले गर्दाखेरि यो अब हामीले पुरै लिएको भए चाहिँ करिब 2000 वटा आउँथ्यो हैन तर हामीले 0 देखि 5 सम्म 0 देखि 4 0 देखि 4 सम्म लियौँ नि त्यसले गर्दा जम्मा 901 वटा आयो है अनि यो गर्दाखेरि 901 बाइ 64 थियो 901 बाइ 2 भयो हैन रिड्युस गरेर डिमेन्सन रिड्युस गर्दाखेरि अनि अब चाहिँ हाम्रो पाँचवटा see nice cluster heर्नुस् त completely segregated है okay very cool heर्नुस् त so cool है okay भनेपछि हेर्नुस् त त्यो पिक्सल भ्याल्युजहरु कसरी आफ्नो क्लस्टर बनाएर बस्छ really awesome है okay so okay let's see what else can we do on this one and this one with your work and then let's see that color map let's see LW okay yeah double okay so this see I can do sorry. okay you can do color bar any color bar given you can see that color bar here so you're going to say now you can see the color bar here right there's the password 0 the key rather you keep that exists and password update is so सर यो हाम्रो डेटा सेटमा यसको टार्गेट भ्यालु भनेको म्याक्सिमम 10 वटा हुन्छ नि सर yeah 0 देखि 9 that's right र हामीले लिँदाखेरि हामीले 0 देखि 5 सम्म 0 देखि 4 सम्म यहाँनिर पाँचवटा क्लास 0 देखि 0 1 2 3 4 है पाँचवटा लियौँ जसमा कि 0 1 2 3 4 see machine learning so this is machine learning right here right okay all right so any questions yeah some key questions okay so all right so अर्को चाहिँ multiple subplots है so let's sometimes we need to compare different views of data side by side right Matplotlib has the concept of subplots which are groups of smaller axes that can access together within a picture okay so subplots by hand okay so essentially so we can do PLD data axis subplots by hand okay so okay so let's see just copy and paste this okay so it's so so standard you're saying about PLD data axis भइहाल्यो you're saying your x1 right x2 चाहिँ PLD data axis your figure with reference to figure 0.5 0.65 okay and 0.3 or 0.2 okay so it's not so so के हुन्छ भन्दाखेरि
So PLT.access takes an optional argument, a list of 4 numbers in the figure coordinate system. Okay? The numbers represent left, bottom, width, and height. Okay? So left, bottom, width, or height. Okay? Okay? In the figure coordinate system, let's create an inset axis at the top right corner of another axis by setting x and y position to 0.65. Okay? 65% of width, and rather you're using millennium. Okay, so it's 0.5, 0.65, 0.3, 0.2. Okay, so let's try to make sense of this. Okay, so get this. So let's see. Let's see. That. There we go. Okay, so your figure coordinate system, right? As we saw there, okay? This one, and the left, bottom, width, and height. This is here, left, this is here, bottom, this is here, width, y, and this is here, height. Okay? Left, bottom, width, and height. Okay, so whenever see keyboard left, left ma 0.5, okay? Left ma 0.5. Excuse me. Explain. So you to 0.5. Yes, 0.5. You 0.5 reality. This is 0.5. And 0.65. Bottom whenever see you. Yeah, but 0.65. Okay, you say 0.65. Okay, and this border and you also your point also and your point I see, but see you cross my your point I ho and your point I see, but see now what we can do is this. So 0.3. Yeah, the here 0.3 and 30%. Okay, 3.3, 30%, right? 0.2. You're saying 0.2. Okay. You keep a reference one, so there with reference to the figure. You buy the figure also. Your figure, right? It's correct reference. Right? So it's 30% of this. Yeah, the yes, you figure so we don't know because the key is border the case right? With you June 30% on any, and you're saying it's 30%. 0.2, you go on the it's figure, right? So that's how we can draw axis inside it. Yeah, it's draw axis, build axis. You buy the outer axis, still be the order axis inside. Right? So that's why we can do that, right? So now you're saying you say that PLT axis correct, PLT axis correct, and it's a review, see. So this bitra axis start with that. Okay, the equivalent of this command in object-oriented interface is fig.add axis. Okay, fig.add axis correct, so we can do similar thing, right? So this will be an image. You see object. This copy and paste it. Okay, so here. Okay, so PLT figure. We still got to skip on this. PLT figure. Fig.add axis. Okay, 0.1, 0.5. Right, 0.1. 0.5, 0.8, 0.4. Okay, so
भनेपछि अब यसरी okay? So let me अब यसको पनि एउटा slip लिएर and then it will make sense. Right? So यसमा के भयो भने तपाईँको say 0.1 यो चाहिँ तपाईँ फिगरको है फिगरको रेफरेन्स भन्छ जस्तै यो फिगरको छ है say let's suppose this is figure है यो फिगर छ यो फिक्स छ यो फिक्स छ भने यसको अब 0.1 है x मा यसलाई x सम्झौँ यसलाई अनि यसलाई y सम्झौँ x मा 0.1 पछि तपाईको करिब यहाँनिर 0.1 है यो फिगरको है 0.1 है त्यहाँबाट स्टार्ट भयो अनि y चाहिँ 0.5 है यो चाहिँ 0.5 है हाफ हुन्छ नि त 0.5 भन्दा हाफ है भनेपछि हाम्रो यो पोइन्ट आयो हैन ओके यसको क्रस यहाँ हुन्छ नि है क्रस त्यहाँ हुन्छ त्यो पोइन्ट आयो त्यो पोइन्टबाट 0.8 जानु भनेपछि यो चाहिँ 0.8 80% अफ वाट चाहिँ फिगरको यसको 80% है फिगरको 80% आयो है अनि 0.3 के अरे यो भयो 0.4 चाहिँ यो फिगरको यो होल थिङ यसको 40% है यसको 40% आएको छ भनेपछि यो चाहिँ 0. बुझ्नुभयो भनेपछि यो के भयो यो माथिको पर्ने के यो फर्स्टको यसले चाहिँ यसले चाहिँ के गर्यो भन्दाखेरि यसले चाहिँ यो बनायो यो फर्स्ट यो भन्छ यो एक्सिस भन्नु हो अनि त्यसै गरी अब सेकेन्डमा हेर्नु है पिक एट एक्सिस 0.1 0.1 छ भनेपछि 0.1 यही नै भयो अनि 0.1 यहाँ छ यसको क्रस यहाँ हुन्छ है त यो क्रस यहाँनिर हुन्छ है अनि त्यसको सेम थिङ है यहाँदेखि यहाँ 0.8 भनेपछि यो बन्छ 0.8 0.8 अनि त्यसपछि 0.4 भनेपछि यो चाहिँ 0.4 भनेपछि यो भन्छ है बुझ्नुभयो भने दुईवटा एक्सिस भन्ने थिएँ बुझ्नुभयो बुझिराख्नु भएको छ यो त लिमिट हो लिमिट भनेको अब यो लिमिट चाहिँ अब यो हामीले लिमिट त गरिसकेको छौँ होइन यसको वाइ लिमिट दिएको अनि एक्सटिक्सहरू दिएको छैन यसको एक्सटिक लगाइदिने कि एक्सटिक लेभल्सहरू एक्सटिक किनभने यहाँ ओभरल्याप हुन्छ so far so any questions on that यसमा के क्वेशन्स छ तपाईँहरुको okay all right so now let's see what else we want okay so त्यो भयो त्यसपछि now we can plot on that है अनि हामीले त्यसमा मजाले plot गर्न सकिन्छ है so यसमा plot गर्दाखेरि of course x1 dot plot x y there so we have x is equal to np dot linspace 0 to 10 0 to 10 to this 100 right and x np dot sin x so let's try that sin I so we can do अर्कोमा गर्नको लागि same thing right we can do x2 so we can do x2 of x x2 dot what x and this nothing okay so it's you can see that right? This okay, you can see that right? Okay so यसरी we can manipulate can have control over the plots because they were access line full control on something right? Okay, so what else okay so our PLT does subplot simple grid of subplots right your idea no okay so as you can see here plot.subplot creates a single subplot within a grid this command takes 3 integer arguments the number of rows number of columns index of the plot to be created right
So as again, PLT figure or a figure layer, figure subplot the adjust and yes, we got a Nielsen. So let me show you. Fig is equal to fig is equal to PLT dot is that so? PLT figure. Wait, you figure object type 0 axis is there's no axis. So and then it's much you on the subplots adjust. So I'll show you what that means. Fig dot adjust subplots. Okay. Adjust subplots adjust. Subplots square adjust. Okay. Subplots to adjust. Adjust. Okay. And this is the H space or W space. H space is equal to 0.4. The double space is equal to say 0.3. Okay. This is how there you can so you plot guys, then you can see what that means. I'll come back to that. Okay. So base my I'll just copy and paste. Okay. So here for I in range 1 to 7, 1 to 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. PLT dot subplot 2, 3I. PLT dot text. Okay? So let me show you. This to erase my your whole thing is a figure. Okay? Take a snip and then explain. Okay, so it is obviously if you look over here, so this whole thing is a figure. Yeah, this is figure. Figure. And this is figure. Subplus adjust, H space double space. You have an H is horizontal space, right? Horizontal space, horizontal one. You did it. It's the you got your subplots. This one, understand? How many subplots have we got here? What your subplots? Right? So how does subplots? The subplots biscuits they use any, your space, right? Horizontal space, right? Vertical space, height space, horizontal. White space wala sir yo. Height, height space. So you're saying H space, height space, height. This is height. This is height. And width file. Right? So you're saying you're doing space, you're saying width space file. Right? You're saying space keyword height space. Right? Along the height. Right? Space along the height. So 0.4 अलिकति बढी छ नि यो अलिकति बढी छ त्यसले गर्दा यहाँ ग्याप बढी छ हेर्नुस् है यो यहाँ अलिकति कम दिएको छ यो स्पेस विथ स्पेस अलिकति कम छ है ओके मेक सेन्स यो कुरा बुझ्नु है ओके so now you know what is H space and double space for I in range 1 to 7 we see a range यो कति कतिसम्म आउने भयो कति कतिसम्म आउँछ range 1 to 7 कुन numbers आउँछ सर 1 to 6 सम्म पुग्ने भयो सर I को भ्यालु right so your voice you see now the first iteration I value 1 right and you give PLT does subplot 231 right so subplot 23 when you see like 2 by 3 go grid grounds okay
So 2 through by 3 भनेपछि यो 2 3 भनेको के भन्दाखेरि यो 2 and 3 है 2 by 3 है 2 by 3 को भनेपछि 6 वटा सब प्लट हुन्छ है त्यसमध्ये I इक्वल टु के भयो सुरुमा 1 हुन्छ I इक्वल टु 1 भनेपछि यसलाई रिफर गरेको है यो चाहिँ 1 हो यो चाहिँ 2 हो यो चाहिँ 3 हो यो चाहिँ 4 5 6 यसरी जान्छ है सो त्यो फर्स्ट इटरेसनमा त्यसलाई रिफर गर्यो अनि त्यसमा हामी के गरिरहेको छौँ भन्दाखेरि त्यसमा सिम्पली हामीले अब 0.5 0.5 भनेको कहाँनिर प्रिन्ट गर्नु है सो यो चाहिँ 0.0 यहाँनिर आयो यहाँनिर के प्रिन्ट गर्नु 23I है स्ट्रिङ फर्ममा भनेपछि यो प्रिन्ट गर्नु है बुझ्नुभयो यो त फन्ट साइज भइहाल्यो अनि त्यसपछि फेरि ब्याक गयो अब I को भ्यालु के हुन्छ I को भ्यालु 2 हुन्छ है यो चाहिँ सिद्धिहाल्यो हैन I को भ्यालु 2 हुन्छ I को भ्यालु 2 भनेपछि यसलाई रिफर गर्छ यसमा के प्रिन्ट गर्छ 23I भनेको 232 हुन्छ अनि लाइक भयो अनि यो सबै है अनि किनभने यो 0 देखि 6 सम्म जान्छ नि त है सबै है यो कुरा बुझ्नुभयो ठिक छ बुझिरहनु भएको छ यो बुझ्यौं सर यो बुझिरहेको छौँ सर यो Thank you very good. So let's see. Okay, PLT the surplus the whole grid in one go. Right? So what you can do is share X. So okay, the resulting grid of access is returned within a numpy array, which allows for convenient specification of the desired access using standard array indexing notation. See, same thing. Simply for loop use object array format. Right? So it is an array return version. See, now what you can do is this. Okay. Okay. So X is a pretty array. So for I in range 2, for J in range 3, when you get a 2 by 3%, right? So I 0 that he want 0 1 J saying 0 1 2, right? So त्यो गएपछि अब axij dot text है भनेपछि सुरुमा के भन्छ 0 0 0 0 भनेपछि यो आउँछ है त्यसमा के प्रिन्ट गर्ने भन्दाखेरि 0.5 0.5 अनि त्यो चाहिँ पोजिसन भइहाल्यो कहाँनिर प्रिन्ट गर्ने भनेर अनि IJ भनेपछि 0 0 भनेपछि यहाँनिर 0 0 आउँछ नेक्स्टमा के आउँछ यहाँनिर के आउँछ होला 0 0 1 आउँछ हैन अनि 0 2 हैन ओके 0 0 0 1 0 2 अनि यहाँ के हुन्छ 1 0 1 1 1 2 हो so let's oh wait we need to this a figure need to print the figure print so see okay so 0 0 0 0 1 0 2 and then you can understand this. Okay, so let's see, we got about 10 minutes. PLT grid spec, so let's see. Okay, PLT.grids rather extensive. So तपाईँहरूको यो एटेन्डेन्सको यो लिइहाल्छ स्लिप लिइहाल्छ attendance later. Okay, so now okay, so let's quickly do this. PLT.grid spec. Grid spec make you answer this does not create a plot by itself. It does not create a plot by itself, but it's simply a convenient interface that is recognized by itself. Okay,
So let me quickly show you that. We say read equal to plt.readSpec. So excuse me. So read equal to plt.readSpec 2x3 width को space or height को space. So हाम्रो यो grid बन्यो and त्यसपछि you'll see that. कसरी आउँछ है. So अब यसमा so okay, PLT र subplot grid 0 0 0 1 अनि यो गर्दाखेरि के हुन्छ भन्दाखेरि let me quickly show you. So rather say grid spec 2x3 छ है 2x3 को grid spec छ rather मैले first हामी पहिला analyze नै गरौँ and then we'll see how it looks like. Okay. So let me analyze. Let me show you. Okay. So okay, this one say 2x3 ko cha. Okay. 2x3 भने 2 rows, 3 columns. 2 rows, 3 columns. Okay, 2 rows, 3 columns. Okay, sir? So 2x3 यो चाहिँ grid spec बन्यो. अब जस्तै हामीले यसमा PLT subplot grid 0 0 गर्छौं नि. Grid 0 0 गर्दाखेरि के हुन्छ भन्दाखेरि यसले चाहिँ यो आयो हैन. This is grid 0 0. Grid 0 0 यो भयो. त्यसपछि grid 0 1 column 0 1 column which के भयो 0 1 0 1 है. So 0 0 गरेपछि जुन पहिलो गरे 0 0 हैन first one यो भयो. Second one के छ the grid 0 1 column. That's a grid भयो हैन. Grid 0 अनि 1 column भनेपछि के हुन्छ रो चाहिँ के रो 0 column 1 र त्यसपछि भनेपछि कुन कुन आउने भनेपछि कुन कुन आयो भन्दाखेरि यति आयो हो कि हैन भन्नुस् त यो हो. ओके सो अब त्यसै गरी अर्को के छ 1 अनि column 2 1 column 2 grid 1 अनि column 2 भनेपछि कुन कुन आउने भयो so 1 column 2 भनेपछि column 1 यो भयो हैन column 1 यो भयो अनि सेकेन्ड रो सुरुदेखि 1 अनि rather रो चाहिँ 1 भयो रो चाहिँ 1 भयो अनि starting to भन्दा अगाडिसम्म भनेपछि isn't that this one है यहाँसम्म यति हो ठिक छ है मैले गरेको ठिक छ ओके 2 भन्दा अगाडि 2 चाहिँ छुँदैन नि त है ओके एन्ड त्यसपछि चाहिँ के छ लास्टमा ग्रेड 1 2 है ग्रेड 1 2 भनेपछि अफ कोर्स एउटा मात्रै रिमेनिङ छ त्यहाँ ग्रेड 1 2 है ग्रेड 1 2 हो है भनेपछि यसरी आउँछ है सो भनेपछि हाम्रो के आउने भयो यो एउटा आउने भयो अनि त्यसपछि यो आउँछ अनि यो आउँछ अनि यो आउँछ okay so let's see okay मिल्यो कि मिलेन हेर्नुस् त यो र just compare this यो भयो यो भनेको चाहिँ नीलो भनेको यो भयो यो तल यो भयो ग्रीन चाहिँ यो भयो है मिल्यो अलराइट यो कुरा बुझ्नु भयो ग्रिड स्पेकको कुरा पनि बुझियो है सो बुझिराख्नु भएको छ एनी क्वेशन्स सर बुझिराख्छु सर भेरी गुड है ओके सो अब यो चाहिँ अलिकति इन्भल्भ छ है सो अब हामीसँग इनफ टाइम छैन है सो आज यति नै गरौँ सो विल डु इट नेक्स्ट टाइम यो चाहिँ यो चाहिँ अलिकति इन्भल्भ छ है
So we 4 मिनटमा सिद्धिदैन 3 मिनटमा सिद्धिदैन है so we're almost there है almost there अब there is matplotlib so maybe अर्को सेसनमा सिद्धिन्छ है and this will start machine learning right it's going to be fun right okay so as I think good night Good night, sir.